ထောက်ထားတဲ့ဆိုတာကိုခန္ဓာကိုယ်ရဲ့အကြောင်းကိုအမှန်တိုင်းသိအောင်လို့အားထုတ်ရတာကိုခန္ဓာကိုယ်ရဲ့အကြောင်းကိုအမှန်တိုင်းသိမှလောဘဒေါသငြိမ်းပါဘူးခန္ဓာကိုယ်ရဲ့အကြောင်းကိုအမှန်တိုင်းမသိတော့ဒီခန္ဓာကိုယ်ရဲ့ပုံမှန်ဆွဲလမ်းညာလေးမမောကြတယ်အဲ့ဒီဆွဲလမ်းမှုမမောမှုတွေကြောင့်ပဲဆင်းရဲဒုက္ခတွေဖြစ်ကြတာဆင်းရဲဒုက္ခတွေချုပ်ငြိမ်းသွားဖို့အတွက်ဒီခန္ဓာ
ဒီခန္ဓာကြီးရဲ့အကြောင်းတွေကိုအမှန်တိုင်းသိဖို့လိုတယ်ဒီတော့ဒီခန္ဓာကြီးကဘယ်လိုသဘောရှိတော့ဒီခန္ဓာကြီးကမတည်မြဲတဲ့သဘောရှိတယ်အနိစ္စသဘောရှိတယ်စဉ်းစားကြည့်နော်မွေးဖွားလာတဲ့အခုချိန်ထိအောင်အဆင့်ဆင့်ပြောင်းလဲလာခဲ့တာကလေးလေးဘဝကနေတစ်နှစ်ပြည့်တစ်နှစ်ပြည့်စုံလာလိုက်တာအရွယ်မျိုးမျိုးကိုဖြတ်တန်းလာတယ်အရွယ်မျိုးမျိုးကိုဖြတ်တန်းလာရင်လည်းဒီရွယ်ထိရောက်လာခဲ့တယ်အဲ့ဒီလိုနဲ့ပဲဘဝတစ်ခုပြည့်စုံသွားအောင်ပါပဲဒီမတည်မြဲတဲ့အနိစ္စသဘာဝကိုအသေးစိတ်သိမြင်ဖို့လိုတယ်အခြေရင်တိုင်းပြည့်စုံလိုက်နေတယ်ဆိုတာကိုနားလည်ဖို့လိုတယ်ဖြစ်လာတဲ့သဘောတွေကပြည့်စုံသွားနေတယ်ဖြစ်လာတဲ့သဘောမှန်တယ်များဘယ်ဖြစ်ချင်းတရားမှတည်မြဲနေတယ်ဆိုတာမရှိဘူးရန်ကင်းရှိသမှုရိယဓမ္မသဗ္ဗန္တံနိရောဓဓမ္မတိတဲ့။ဘာတွေပဲဖြစ်လာဖြစ်လာဖြစ်လာတဲ့သဘောမှန်တယ်များအကုန်လုံးဖြုတ်ချုပ်ချုပ်ပြောင်းသွားကြမှာ။စဉ်းစားကြည့်နော်။ဆိုကြပါစို့။ဘဝမှာမြင်ရတယ်ဆိုတာတွေဖြစ်နေတယ်။အဲ့ဒီမြင်တယ်ဆိုတာတွေကလည်းပဲမြင်ပြီးပြီးသွားတာပဲ။နောက်ထပ်အစ်စ်ထပ်ပြီးမြင်တာတွေဖြစ်တယ်။အဲ့ဒီအစ်စ်ထပ်ပြီးတော့မြင်ရတာတွေလည်းတည်မြဲနေတာမဟုတ်ဘူး။သူလည်းပြီးသွားတာ။မြင်မှုတွေကထပ်ဖြစ်တယ်ဖြစ်တိုင်းဖြစ်တိုင်းလည်းပြီးဆုံးပြီးဆုံးသွားတာအဲ့လိုပဲကြားရတာတွေလည်းကြားပြီးပြီးသွားတယ်နောက်ထပ်ပြီးတော့ကြားတယ်အဲ့ဒီအစ်စ်ထပ်ကြားရတဲ့သဘောကလည်းတည်မြဲနေဝင်မရှိဘူးသူလည်းပဲချုပ်ပြောင်းသွားတာပဲဒီလိုနဲ့ထပ်ကြားတယ်ကြားတိုင်းပြီးဆုံးချုပ်ပြောင်းသွားတာကြီးပဲမပြီးဆုံးနဲ့ကြားခြင်းဆိုတာမရှိပါဘူးအခုဦးဇင်းရဲ့နှုတ်ကထွက်နေတဲ့အသံတွေကိုကြားနေရတယ်အတန်တွေကလည်းဖြစ်လာပြီးပျောက်သွားတယ်ဟောနောက်ထပ်အတန်ဖြစ်လာတဲ့အကြောင်းတွေကရှိနေတော့အတန်တွေကထပ်ဖြစ်တယ်ဖြစ်တိုင်းတော့အဲ့ဒီအတန်တွေကလည်းချုပ်ပျောက်သွားတာပဲအတန်တွေချုပ်ပျောက်သွားတဲ့အဲ့ဒီအတန်ကိုကြားတယ်ဆိုတဲ့သောတဝိညာဉ်ကြာတိစိတ်လေးတွေကလည်းချုပ်ပျောက်သွားတာပဲအတန်နဲ့ကြားတဲ့သဘောလေးတွေချုပ်ပျောက်သွားမှုဟာသတိထားကြည့်မယ်ဆိုရင်အလွန်ထင်ရှားတယ်အဲ့လိုပဲဦးဇင်းတို့နတ်နေရတယ်အရာဓာတ်တွေစမ်းတော့ရတယ်တွေ့ထီမှုတွေဖြစ်တယ်အတွေ့အကြံတွေဖြစ်တယ်ကိုဦးဇင်းပြောလိုက်တာ6မျိုးမြင်ခြင်းကြားခြင်းနှမ်းရှုခြင်းစမ်းတော့ခြင်းတွေ့ထီခြင်းတွေ့ကြံခြင်းဒီ6မျိုးဖြစ်နေဘာတွေပဲဖြစ်ဖြစ်တည်မြဲနေတယ်ဆိုတာမရှိဘူးအဲ့ဒီ6မျိုးဖြစ်နေတာကိုအကြောင်းပြုပြီးတော့စိတ်ထဲမှာချမ်းသာခြင်းဆင်းရဲခြင်းဝမ်းသာခြင်းဝမ်းနည်းခြင်းဒီလိုသဘာဝတရားတွေဖြစ်နေတယ်ဒီခံစားချက်ဝေဒနာတွေဟာလည်းပဲတည်မြဲနေတာမဟုတ်ဘူးသူတို့လည်းပဲဖြစ်ပေါ်လာပြီးတော့ချုပ်ပြောင်းသွားကြတာပဲအဲ့လိုတည်မြဲမှုမရှိတာဒီခန္ဓာရဲ့သဘောအမှန်ပဲအဲ့ဒီသဘောအမှန်ကိုအမှန်တိုင်းသိအောင်လို့ဒီခန္ဓာကိုယ်မှာဘယ်လိုသဘောတွေပဲဖြစ်လာဖြစ်တိုင်းသတိဝိရိယနဲ့တည်နေအောင်ကြိုးစားနေရဒါကိုပဲတရားအထုတ်တယ်လို့ခေါ်တာပါပဲဒါကြောင့်ဘာတွေပဲဖြစ်ဖြစ်တိုင်းသိအောင်ကြိုးစားနေရဒီခန္ဓာမှာဖြစ်နေတဲ့သဘာဝတရားတွေကိုဘယ်သဘာဝတရားတွေကိုပဲဖြစ်သူအရှိသဘောတိုင်းတည်တည်နေအောင်စူးစမ်းရမယ်။မြတ်စွာဘုရားကဒီခန္ဓာကြီးရဲ့အကြောင်းကိုအမှန်တိုင်းသိအောင်လို့ရှုထောင့်မျိုးစုံကနေရှုကြည့်နေဖို့သင်ကြားပေးထားတာပဲ။ဥမာအာနာပါနဆိုရပါစို့။ဒီဝင်သက်ထွက်သက်ဝင်လေထွက်လေကိုဝင်တိုင်းထွက်တိုင်းသတိထားခိုင်းတယ်။ဒီဝင်လေထွက်လေရဲ့ဝင်မှုထွက်မှုဟာဒီခန္ဓာကြီးရဲ့အလွန်ရေးပါတဲ့အစီပိုင်းတစ်ခု။ဒါကိုသတိထားပြီးတော့လက်စက်သိနေအောင်စူးစမ်းရတယ်။ဘုရားရှင်ဘုရားကြီးတင်ပြပေးတဲ့အတိုင်းပြောရရင်တော့ဝင်လေဝင်တိုင်းထွက်လေထွက်တိုင်းနာသီးပြားတနေရာရဲ့ကိုထိခိုက်ပုတ်တိုက်ပြီးတော့ဝင်ထွက်သွားရတယ်။အဲ့ဒီထိတဲ့နေရာလေးကိုစိတ်ဆိုင်ပြီးတော့ဒလဇက်ဖြစ်ပေါ်နေတဲ့ထိမှုသဘောလေးကိုဒလဇက်ဖက်တည်နေအောင်ကြိုးစားရတယ်။ရိုးရိုးလေးပဲ။ဝင်လေဝင်တိုင်းထိတဲ့ထိတိုင်းတည်အောင်ကြိုးစားရတယ်။ထွက်လေထွက်တိုင်းထိတဲ့ထိတိုင်းတည်အောင်ကြိုးစားရတယ်။ဝင်လေဝင်တိုင်းထွက်လေထွက်တိုင်းတိမှုသဘောလေးတွေဖြစ်တယ်အဲ့ဒီတိမှုသဘောလေးတွေဟာဒီခန္ဓာကြီးရဲ့ဖြစ်ပေါ်နေတဲ့သဘာဝတရားတွေကထင်ရှားဖြစ်နေတဲ့သဘာဝတရားတစ်ခုပဲအဲ့ဒီတိမှုသဘောကိုတည်တည်နေခြင်းအဖြစ်လည်းပဲ
di kana ya mesti mirip nisa tu bahu nale tu ane na. Taja wuni wuni ti ti dan ti yang jua saja. Tuli tu dan ti ti dan ti yang jua saja. Ti luha tai ni rong dah lulu ya ramau. Liang sen ni dek cima le lulu senji rame. Wuni tuli wu ti bu jua saja kama. Oh, ujian tu wuni le wuni tu abu am saya. Tuli le tu abu am saya ne. Wanli tua leh timu la, timu asaya. Wanli wanda abu amsaya ne, tua leh tua abu amsaya ne. Wanli tua leh timu la, timu asaya. Wanli tua leh sura dikanaji, lulu apa ni dia terpapar dia hidupku. Mau yang mau tua, orang dah lama melayu. Senarai no, wanbu tua bu bahama juzah siam lulu. Ini dia cima, wanli tua ni dah gua senarai bu, bajuzah ya le. Tuba dah dua entah ni lah. Tahu gua di yang jual saya. Wenli wenai tiri tiri di ni yang jual saya. Tuli tua di tiri tiri di ni yang jual saya. Ada lo jual ni lo sih. Ti ti muda boleh dia. Ti bi ti senjata mabijap sih bawa tuan eh sura uti nai ni. Ti muda bawa ti tu kup sih larai sih larai. Tu yang sih kira ti muda boleh tu kup bi tu kup coba lai ni eh sura uti nai ni. Dah dikenali ya jangan gua, mana ini yang jual atau de, nilai ni lega, nilai itu kuat. Di ni ni jual yang lewe, dikenali ni jadukah nada tapi dia aman ni, mana ini ni nak. Dikenali ya jangan gua, mana ini yang ni mahu jual ni jual yang lah. Oh, dikenal gua dia, tua dia Thailand yang sura ini dia buat jilid mahu macam mahu ni ni ni. Dah oleh mana ini yang jual yang mah. Dilu di yang jual ada ni, ujian itu tiba dalam balik rumah. Ini apa tak bawa supir? Tiang siamnya supir hotel. Tuan ini le, tuan ini lu tiam. Tuan ini le cuma karena gusi ya tuan ini ni dia bawa madri dia biru mana ini ni ya. Cibuan ini kau ni, tu lo. Tuan ini cuma belu pun ni dale, belu lu siapa ni dale. Dah udri dia biru ti ni ya. Tuan ini cuma cirau di belu lu siapa ni dale. Cirau dijual dah labu ni, si lalai bu ni, pi binin cahai bu ni, oh, di luar ni dalam bi dalam lalang tuan ni. Oh, dah bukti ni dah, di ni ya. Lade ayu biru luar ni bu ni, luar ni nari. Cilanai karena gusi ya luar ni nari. Tuan ni dah cima tu kulung ya, si bu ni dah ni tham jujur, di ni orang jual ya. Mian ni mana tuan ni? No, yang ni ni jilam doa ni. Umat eh ni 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 bi doa ini jua zaji. Uri a terus dana ni terus di ni awak jua zaji. Elu jua mesulu si, di kana guji ya jua doa wariko. Mana ini mian lah. Lirat bori, borat bori, lusa jungkan lirat bori, timu bori, ha. Di bori yari ko ti lah. Di bori yari dia, lenak kain bialu yala mahau. Ambil si ni jilu lemah mian. Sini na ti na ini permatah bawa dia ribe. Ada lu limu pomu lusa mu tidur mu salah ribu ti ti ni ini. Ada ribu yang dimia mu nisah bawa ribu ti mian lah na ini. Ada lu nisah bawa ribu ti lah ya tuh kah bawa nada bawa dari lah ti lah mah. Dah tak ni ini dia cuma ni lah. Di kan aku jia mian dan tua biru ni na role mahu. Tanya lah leka tanya biasa apa. Kau mama web siapa, kau mama web siapa, no, dan ia matanya. Kalau Thai ni, le Thai ni dek ni tahu mati tak biru, di ni awak jual saya. Cita Thai macam tu sih, cita orang macam ni ni tini dek, tahu di ni dek. Di mana kena tini dek, lega bawa modal Thai le, lele bawa ni tini dek. Eh ada di ni ya. Thai ni rumah tu kulum belu pin ni le, pin ni dek dah di ni awak jual saya. Hello, ujian tu, yang ni dek cima lewe, yang ni dek ni tahu mak, di tahu biru ni ama, di tahu biru ti ni ama. Yang ni dek cima lewe, kulung ye lizenga. Oh, ujian tu cibu alih nak kubawa jauh ni lo. Cibu an apa mak, lihat tu boleh tinsa ama. Tuh kulung aku pihca ni tu lupa ni lo. Lihat ni tu boleh cibu ama apa sih lama. Bula dari apa sih lama? Dari ulat ti ni ya. Kalau pihca lihat mak, tuh itu lo ten ni dari, cian ni dari, li ni dari. Dari oleh ti lah naik. Jab biru, tadali ni biru. Di kanama blue the body tinjau ni rompi ni rom. Tiri leh tah biru, ni jipo.
ရက်နေတဲ့အချိန်မှာရက်နေတယ်လို့အမှန်တိုင်းသိနေရမယ်ဆိုတာလေးကိုပို့ပြီးတော့အသေးပဲပေါက်တော့ကြိုးစားအထောက်ကြည့်ပေါ့။အင်းရက်နေုံနဲ့မလဲဒီခန္ဓာကိုယ်ရက်ပြီးတော့လဲအမြဲတမ်းနေနိုင်တာမဟုတ်ဘူး။နော်ခန္ဓာကိုယ်ကြီးပြန်လာတဲ့အခါကြောင်းညာလာတဲ့အခါနော်လေအောင်ဆေးရတယ်ဆိုတာကိုလုပ်ကြရပြန်လာပဲ။အဲ့ဒါလိုလေလေအောင်နေတဲ့အချိန်မှာလည်းပဲဒီခန္ဓာကိုယ်ရက်ဖြစ်နေတဲ့အ
No, di kana aku mabsin ni dek tepawa dia di rumah nai di ni ya. Cita wani kau nti ni ada romnya mnya jangan ini ti ni. Pelak ni thane ku ini dala, terjau ni thane ini dala, kagui guli ni thane ini dala, belu ni thane we ini ada aku ti ni yang jual ya. Ini dah ujian dok ni cobi bialus ni. Di kana aku di belu bongsam mione belu ni tham mione we ini. เอ้าล่ะบ่ผิดนี่แหละได้ตีเนี่ยอ๋อจุษาอ่ะเจตทายะทาวะปะนัตตะกายောปะนิหิโตโหติตะทานังปะสานาติเดดีคณะกูจีบลูปုံสันเนี่ยผิดนี่ผิดนี่ผิดนี่แหละได้ตีนี่ได้ตีเนี่ยเมลุสุโลล่ะไอ้ดอดีคณะกูจีบลูปုံสันมิ้วเนี่ยเวผิดนี่ผิดนี่ผิดนี่แหละได้ตีเนี่ยอ๋อจุษาใจอ่ะมาดาอลนตรีทาเสียกาวเนี่ยกรรมฐานนี่เวบาลุตรีทาเสียกาวเนี่ยกรรมฐานนี้ลุเปียวอ่ะโด หลุอเมียสุก็เตียอัธุเตอลุโกลุเตะคํามาท้ายอินจีลุนี่เตอฉิงนี้มาเวไวมาไส้จ้ะเนาะกยุตไส้จูซาจ้ะทายาก็ณีถะตั้วบีถะลาบีสุล่ะเนี่ยตึกบีกยุไม่ไส้ดอกตรีเตียก็ไม่ท้าจ้ะดอกอติเตียก็ไม่กัดจ้ะดอกตรีเลลุผิดกุญญาเปล่าล่ะกว่าจีเลยเตียถ่ายลุอฉิงซี้บีสุดอกบาเปล่าดอกเตียผุ่กจ้ะสุเตียผุ่กไล่ตันเนี่ยบาดิผิดล่ะมะเตียดิวนล่ะอ๋อ ตรีละลุผิดตัวนั้นเนี่ยอดุริวนล่ะมั้ยอําผิดแค่ฤดูด้วยมั้ยไม่ผิดจินนาฤดูด้วยมั้ยไม่ผิดจินนาฤดูด้วยมั้ยเอ้อฤดูฤดูวนล่ะแล้วเนี่ยไอ้ล่ะกิเลสตาก็บ้าล่ะไอ้อะแต่เตียะฤาขณะๆผุบนี่တော့ผุบได้ฉิงนี่ก็แล้วม้าณีတော့อติญญาก็เบ้ญ้ำๆซันๆผิดတော့มะတော့เตียะตะเล่ไม่เตียะตะเล่ตั้วณีတော့ไม่เตียะตะเล่ฤาก็แล้วม้าณีတော့เตียะก็อ้าไม่ก้าวတော့หูบ่ถ้าจังเตียะไม่ผุบผู้โหลเลย เตียะผุบผุบเลยสมมาတော့เบยก้าวมาတော့ถ้าจังเตียะผุบปีนี่ได้เฉยนี้มันมะยาสิเว้เนี่ยตัดไหนเตียะไม่ผุบเว้เนี่ยเฉยนี้บาเว้ผิดนี่ผิดนี่บลูเว้ผิดนี่ผิดนี่ตะละเสอติเนี่ยเว้สุดะเนี่ยเม็ดเดคันอยู่เจนเนี่ยจูซาจะมาตะละเสอติสัตว์เนี่ยอ๋อตริสัตว์เนี่ยอ๋อไอ้หลูจูซาไหนเนี่ยหลูดิอติเนี่ยเมียๆยาจะล่ะเตียะอัธุเตสุดะตะเกดังก็ฉิงกัดแต่ฉิงไม่ท้าหรอกไอ้นี่ได้ฉิงก็ล้วยลูกเฉยนี้มาอัธุยามา เนี่ยกันได้เฉยไม่ท้าหรอกเบเนียมาเว้ผิดๆอัธุยามาอนิจจังกันได้เฉยไม่ท้าหรอกเบลุอนิจจาမျိုးเนี่ยไม่สู้อัธุยามาเอ้าหลอกจริงတော့สวดตัวมีๆจริงลุพูတော့ไม่ล่วยกูเนี่ยดูเด้ลูกเอ้าหลูไม่ด้วยบาเนี่ยเนาะเม็ดๆเดอติญญังโกยาจินเนี่ยตะเกยาจินเนี่ยสวยเนาะอะอุจินโนจูซาจะมาเนี่ยได้เฉยไหนอนิจจาได้เนาะตริกะปี้တော့ติเนี่ยอ๋อจูซาจะมา มหาตรีปทานะตุตัมปัญญะปะปะไบมโหฑาราลีจี้บ่อภิกขันติปฏิกขันติตัมปสานะกาลีโหติชี้ตั้วได้คามาเว้ผิดๆน้อมสุได้คามาเว้ผิดๆติเลยะเนี่ยปิゅอะเมเด้อ๋อติเลยะเนี่ยปิゅอะเมสุราลีโหตรีทาชี้ตั้วดาเว้ผิดๆน้อมสุดาเว้ผิดๆติเลยะเนี่ยปิゅอะเมเด้อะหลุเว้อุจินโนเตเตจีเด้ตะซองจีเด้โกยเด้ซันเด้ดาดิโหละติเลยะเนี่ยปิゅอะเมเด้อ๋อตะเบ้ติงกันนี่ไกเนอะคะ สาเรตอดได้อาคจินจี้จิงเกซ้นได้อาคตั้วได้ยัดได้อาคถ่ายได้อาคอิดได้อาคโน้ได้อาคสกาပြောได้อาคสิกๆนี้ได้อาคเวลูคามาเว้ผิดๆไอ้นี่ผิดนี่ดาโกตีปิ๊ดปิゅอะเมลุเอลุเนี่ยสว่าเปียฮ้อดาอยู่ๆเลยเว้เนาะบาเว้ผิดๆตีเลยปิゅอะเมสร่าเลยอลนเตยามะหมัดต้าเสียบาเว้ผิดๆผิดนี่ดาดิโกตรีลีท้าปิตีเนี่ยเมลุหน้าเลยอ่ะมา เออหลุติติณีได้คําว่าตีบี้ตาฤาโหท้าแกเนาะติเสียฤาก็ตะละเสร็จผิดผิดนี่ได้ด้วยเสร็จๆผิดนี่ฤาก็ว่าติติณีอ่ะตีบี้ตาโหเปลี่ยนไม่ด้วยบาเนี่ยคู่ดินเล่ผิดแค่ตาโหตองท้าแกว่าตูไม่ใช่หรอกวะตบาวะเตยฤาเสร็จๆผิดนี่ได้เอ้อฤาโหผิดต้ายผิดต้ายติติณีอ่ะมั้ยดีลงงานสิงโหลွယ်เลยโหลတော့อุจินโนไม่สู้โหลบาอ๋อลွယ်เลยตะเกไม่ลွယ်บาอ๋อบาปุลุไม่ลွယ်ดาแล้วสรุป
Tetan di lalu mimi yo yo po po sa la ni gere li jin suji ga lo mu to lo mu lo bu lo suji na. Tetan di lalu mimi yo yo ni gere sura te ku ku di ne ne di bo ma go be jili ka bo bo pi to lo be ne ne na. No di ne ne de chi nga lo miam nya lo lo. Mimi yo yo po po sa la pi to lo be ne ne ja na. Di ka na ji a jang go di ne si blau shi ge le. No di a ngo blau ju za ge le ku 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 pian mi bo. ပြိမကအရာတွေကိုပဲစိတ်ဝင်စားပြီးပြိမကအရာတွေနဲ့ပဲဟောပြိမကအရာတွေရဲ့ပုံမှန်ပဲသိအောင်ကြိုးစားရင်းနဲ့ရှားအောင်ကြိုးစားရင်းနဲ့အချိန်တွေကုန်လာကြတာမလိုတော့တာလိုလိုပါနဲ့ဘဝရင်မြုံကာကျိုးစုံငယ်ဆိုတဲ့အတိုင်းပါပဲအာယုန်နေနဲ့တွေ့တိုင်းတွေ့တိုင်းမလိုရင်ဒေါသဖြစ်တယ်လိုရင်လောဘဖြစ်တယ်ဒါတွေနဲ့ပဲအချိန်ကုန်လာဟောဘဝစက်ကုန်မှာလောဘဒေါသကြိုးဆွဲတိုင်းကပြရင်းနဲ့က
เอ้ยดอกไอ้อลีเจียนซูจีก็อี้เจียหล่นหมดนี่ดิอลีเจียนซูจีอ่ะอาชิงอ่ะอี้เจียย้ายขึ้นนี่ล่ะตรีเนี่ยนี่เลยโดยที่อลีเจียนกองนี่ก็อะคู่มาอยู่ๆเปียวถองอ่ะอาก็ตึมไม่ใช่ได้หมดไอ้ดอกบาผิดดอตรีเลถ้าไล่ขณะนี้ดอตรีก็ไม่ใช่ดอกเปียหมดหลุดตัวเปียมีเมียวๆนี่แกจีนโดยอลีเจียนซูจีก็หล่นหมดนี่ล่ะโอ้ถ้าอย่างกูบะก็อากองอ๋อชงจีหมู่โดยตะดาคนอ่ะ ကျိုးစားမယ်ဆိုတဲ့ဥရိယခွန်အားတတိခွန်အားတမာတိခွန်အားပညာခွန်အားဒီလိုခွန်အားတွေနဲ့ဒီကဏ္ဍမှာဘာပဲဖြစ်ဖြစ်ဘယ်လိုပဲဖြစ်ဖြစ်ငါတိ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 ပြီးတော့နေမယ်ဆိုတဲ့မြင့်မြတ်တဲ့ဒီလုပ်ငန်းရှင်ကြီးကိုအထောက်ကြရမှာခုဦးဇင်းတို့ပြောခဲ့တာယုတ်ကာယပိုင်းဆိုင်ရာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့အထောက်ပုံလေးကိုဒါအချင်းချင်းလေးပြောလိုက်တာနော်ခန်းစားချက်ဝေဒနာတွေကိုဆက်ပြီးတော့သိရမှာရ
ตีนี่ยามาเอลูเวอดุยดิผิดเดกาวนาดิอดุยนี่ดล่ะอสูราดิอดุยนี่ดล่ะอบาดิอดุยนี่ดล่ะเบลูอดุยนี่ดล่ะเอริอดุยดิโหเลยเวอะมาไหนตีนี่อ๋อจูซายามาเนาะเตยอะทุเตสร้าอุจินุคูเลยเวฉัญญะตาตาณีနိုင်บุอะทุจาเรานอมมาเลยเวฉัญญะตาตาณีနိုင်บุอะทุจาเรา เดี๋ยวอัธุจินจะกูเลยเวชัญญะตาตาเนียไล่มั้ยนอมมาเลยชัญญะตาตาเนียไล่มั้ยลูกสรุปล่ะอโจจีตุอาจารย์เนี่ย2မျိုးลูกสรุปล่ะว่าสุแล้วเตียะอโลกูอัธุโลษิยคูเลยเวชัญญะตาตาเนียไล่มั้ยนอมมาเลยเวชัญญะตาตาเนียไล่มั้ยอ๋อกูเลยเวชัญญะตาตาเนียไล่มั้ยสรุปแล้วเนี่ยปะทะไปတော့อ๋อกูขันธ์มาผิดနေတာดิโอ้ตีๆเนียจริงๆอ่ะဖြင့်ဒါကမှတော့ဦးဇင်းတို့ရဲ့စိတ်နှလုံးဟာအေးချမ်းမှုကိုရနိုင်တယ်ဖြစ်နေတ
ไอ้ดิโลกิริตาอปุริไม่ใช่တော့อีจันหมู่ဆိုတာကိုရတာနောက်กิริตาနှိမ့်ဆက်တာကိုမခံရတော့တတ္တမှုဆိုတာကိုရတာဒါကြောင့်သတိရှိနေတဲ့လူကအေးချမ်းတယ်လက်တွေ့ချမ်းတာတယ်သတိမရှိဘူးဆိုရင်တော့ပူလောင်ရှုပ်ထွေးမှုတွေနဲ့နေနေရမှာပဲကိုကိုကိုဘာဖြစ်လို့ဖြစ်နေမှမသိဘူးဆိုရင်တော့ဖြစ်ခဲ့တာတွေကိုတွေးမယ်ဟောမဖြစ်သေးတာတွေကိုတွေးမယ်အခုဘာတွေဖြစ်နေလဲဆိုတာကိုတော့မသိဘူးဖြစ်ချင်
ကိုဖြစ်ချင်တဲ့ဓာတ်တွေကိုတွေးမယ်။ဟောကိုဖြစ်ချင်တာတွေဖြစ်မလာတဲ့ကိစ္စတွေကိုလည်းတွေးမိမှာပဲ။ဒါဆိုရင်တော့စိတ်တိုင်းမကြမ်းမှုတွေ၊မကျေနပ်မှုတွေ၊ဒီလိုဒေါသတွေနဲ့ပူးလောင်နေရမှာပဲ။အဲဆန့်ကျင်ဘက်အနေနဲ့ဦးဇင်းတို့စိတ်တိုင်းကြားခဲ့တာတွေကိုလည်းတွေးမိမယ်။အဲလိုစိတ်တိုင်းကြားခဲ့တာတွေတွေးမိမယ်ဆိုရင်တော့မမောမှုတွေ၊ဆွဲလန်းမှုတွေနဲ့ဒါညင်သွား
ตรีศีญญาဖြင့်နောက်မှာချမ်းသာလိမ့်မယ်ဆိုတာလေးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့အခုဒါပြောနေတာပါနောက်အစင်မပြေမှုတွေကိုရင်ဆိုင်ရတဲ့အစွမ်းရင်ဆိုင်နိုင်တဲ့အစွမ်းတတ်တည်ဆိုတာမမှန်ကန်ကန်သိတဲ့ဉာဏ်ပညာမှာပဲရှိတာမမှန်ကန်ကန်သိတဲ့ဉာဏ်ပညာဆိုတာကလည်းပဲဒီခန္ဓာရဲ့တဘာဝတွေရဲ့ပုံမှန်ဖြစ်တိုင်းဖြစ်တိုင်းသတိထားပြီးတော့နေမှသာလင်းရနိုင်တာစဉ်းစားကြည့်နော်ဘဝဆိုတာ
อ่าอดีญญะเนี่ยโหลกรรมกองโหลตุ้ยได้อาเสมบีหมู่ฤาสุดาตาท้าแล้วหลุได้หลุได้ตุ้ยได้อาเสมบีหมู่ฤาโหสิ้นตาจิอ่าวัสสันชีๆมีชีๆปัญญาตัดๆตัดๆอ่าอไตวัยกองๆไม่กองๆ
lu dah itu yang metuk hari surasi, bahari le, cina jiwa. Ona ti kue kan itu, mien ini dah sul, bina tu mami swabya hokere. Umu namu timu kue kuamuri hokjora. Bawa ya lu ya lain, uya lime, naya lime, tiya lime. Jauh mien mien jang kue kuaja lime. Siapa nak kupu kere kan dia dia juga dia lewe, kaya mah. Senaji, bawa manusia muda sudah kok jahil ya lah mahal, karena ada udah jahil. Jangan muda lagi jahil ya ni lah mahal. Naji muda kangen muda sudah tu jahil lah, jangan mewujud jang. Ada lupa bawa mana ni jahil ya sudah, jahil ni jahil lah mahal. Menjaga mesti jahil mah. Dah meluruh jahil ni jahil ini melu tu jahil. Bawa aku, aku ini mahu bawa biro ni jahil. Biasa macam itu kau ni aku mesti. Mimi momo nini jalan awak? Bawa bio bio, jaji mana jalan atau tiga? Macam mana tiga? Kalau tibi sura ni, kuwe titi tuwe titi, dah kuwe kuat aja yo, kuwe kuat aja lah. Dah bawa ye, pih yo pih sian, dah bawa aja. Alon leh tinsha, alon tinsha bi melu, tadi mamu ku mami sura dah mami tadi masih bi mami yo yo bawa sana, pih dah lon nini jalan. Di tiada lagi, we mesti naik omshene. Tui lara mami biu samiane, tu samsi bi, tunglu jare, ngujur jare, no, makanai nyaw. Sinye jah. Tegelu dah buat je pisingu, mama kengah di tham esoh. Edelu sinye dia jomshi. Karena ye bo madri tham di jam sih. No, di karena ye cincin kaga tini jare thoko, tini jare thoko tini. Pilih lah dapat bawa ni, pilih bawa mati mian dekwe masih bu sudah uti nai. Dapat bawa ni mak gua, kakak ti ni ada apa sih gua? Ujian udah ke, bayi mana nanti masih lulus sih? Dapat bawa dekak ti ada dekwo, jam saya ni dia jauh masih. Dapat bawa ni mak gua, kakak ti ni ada apa sih gua? Dekak ti lulus sih, dekak ti ni masih lulus. Dapat bawa dekak ti ada dekwo, kau ngom jam saya ni mah. Ada lu jam saya ni ada ti. Nah, jenis ini ni ni sudah lewe. Di kana ya dapat wali ko, mama kanga, awmi emba ya biru, titi titi ni le sura. Nanti di thale lengan zingu, juga mama we titi titi ni ni ko ya ni. Eri ni ni ko ya mama lewe, wadu kari ko jenis ini ma. Oh, jenis itu engkau tu bali rumah hotan alir khusi le. Umu namu di jumla bisu lu sih, tu doang dia ko jenis umu melu hebu, elu mengsi. Sini nak kau panah teraja, bi budi nak, nak tu gram pura nak, tada nak menjadi kado ne. Dewa kau pahamjo. Ada jila lu ulah bisulusi. Ya suap ayak semua gua, nalung tuh embum luai gubu le. Anu maluai gubu lu piora, macam ni mu lu piora ramah. Oh maluai gua soi nak kedam. Ada lu gua ujenu. Biari dia nak kau panah, biari nak bi budi nak, nak tu gram pura nak, tada nak menjadi kado ne. Ada jila lo WPP jamah ini papian lo WPP, najin kengkeng muri jong labi soye, ya suap ya semua gua nolong tuan bu, mulai gubu lo di beja, di lo balai, di beli dia, tu dah kau dia sura, mau game mana game be, atuh lo kau na, u labi na labi soye, atuh bu mulai robu sura di be, nauti cahora alia, u dong si mana dia kau ni. Si nah dami na taman naga do, si naga bi patung huri dami. Dewa kah paham juga. Ngah tu dua orang dia ni nak biji jauh ni. Ulang tu lewe, cianjang dah dah ni nai lima sulit dua ni. Tu dua orang dia aku atuh ya me. Tu dua orang dia dah dekai si dah me sulit. Ulang dek kah mampir lah me. Si me biji muri aku dah dah li jualan tu nai lima sulit dewa. Tu dua orang dia dah si me sulit. Ulang tu lewe, cianjang dah le lu dewa sulu lah. Belok alia jah kau, senaji. Nada kah paham juga. Jina ada mina dama naga do biari do bipa do huri dami. Ngah tu do orang dia ni dah biji jauh ni. Nala le kama cianya dah dah ni nali me sure. Adui ni lebe tu do orang dia aku atuh ya me. Tu do orang dia ni dah biji jauh ni buku. No tu do orang dia ni dah biji jauh me sure. Najin kangen muri pi lala kama do cianya dah dah ni nali me. Nali do lebe cianya lebo. Eri cedek aku jilu sih, tu lewang dia, lama aku je kau ni sura tension. Ada aku ujian ubi juga dek semua lirio, ti cap jangan senaji. Umur namu jong layemnya suapaya semua guna lontong bumbu lewu sura cek.
Umu namu jung la do lebe tu do gong dia da shi ye chan da soa ni nai me shure e che di ne che. E di ne che te ga ba tamari che pche de. Umu namu jung la ye mja soa pe ye song ma go na long do mu mu lebu shure e che go sen da ye mche. No, long mi mja de dui ma ne go ya ne. Ma umu na de de e jwe ma we kong mo ne e kwen ye shi da. Ubi na bi shu ye kwen ye ga ne ba do bi. Da jang kong mo ne e kwen ye li ya ne do ma. Dong cha lai bu yi ji de shure e dui ma go ya ne. ดาวธรรมเฉกก็สิ้นตาเยยะနိုင်တဲ့အတွင်းမှာပေါ့ဒုတိယဥစဉ်တို့ဥမှုနာမှုကြုံလာတော့လည်းပဲသူတော်ကောင်းတရားရှိရင်ချမ်းသာစွာနေနိုင်နေဆိုတဲ့ဒီအချက်ကိုစဉ်းစားကြည့်နော်တရားအထုတ်ခြင်းဟာတစ်ချိန်မှာတေချာဖို့တွေ့ရမယ်ဒုက္ခတွေအစင်မပြေမှုတွေအတွက်အကောင်းဆုံးပြင်ဆင်နေခြင်းဖြစ်တယ်လို့လည်းသဘောပေါက်သွားမှာပဲတရားအထုတ်တရားသာအထုတ်မထားဖို့ဆိုရင်တော့ဟိုအနာဂတ်ဒုက္ခတွေနဲ့တွေ့လ
Eri ichen eche tega nau eche eche de, no tudo wong de yala shi umu namu jung lare che ma chang ta swa nene nene shure di eche lego chi kemi nau ta tuku lau ta biro sen ta jiwa. Udo kana do ka shura pe aja na tudo wong jiti le du jahara. Adi nyam shi de putu jen lumai de le du jahara. Adu ma shang lumia alung du jahara. Du jahara jen du be melu jen sai mo nyi medu bu. Na le mo nyi medu bu. Xin sang da do chang da le, jim sang da do xin ye le. Na le ni do chang da le, na ma le do xin ye le. Na le le na ma le wu su da le be, sim ma ne di nyan si da ma si da gu su da no. Xin ye do ka ne du do le be, di nyan si do ma xin ye wu. Xin ye do ka ne du da le kama, di nyan si no, ji je xin le ya li me. Da gu chi kan bi do, miya ji xin la ji. Xin me bi mu le lo gara ne do ka le, da le ya lu la in du ja. Bawa ya lain, bawa ya dukha di surah, dui jahara be. Dui jahara garo, diyao ne diyao, ti mitu lao. No, bong yang lopay tu me, lo tiya. Dukha dui jahara jen tu bimbe lo, jen sayi nya bunye, nale jah bunye, pshatang jah bunye, medu bu. Tudah wang diya tiri lu ya, jen sayi munga demyo. Tudah wang diya mati diri lu ya, jen sayi munga demyo. No, tudah wang diya ku tak dikhe di ya, dukha di dui lah reka ma, gong zong jen sayi nai ma be. Chanyang ta ta vay si ni ma be. Tak jangan loga aja mah, tu dua orang dia aku tiri, adinya lah aku dah ida, dan bukti dah, siapa am sih? Aku eri adinya aku jah orang lucuza ni jah, semana aku ya aku siapa ni jah lah, dan bukti dong ya aku siapa ni jah lah, aduh mama kangen nale biru, di kana mama bawa pesi, mana ada titi ni me lu sudah di mien mien dek longan zenji aku lucuza atau jah bulu ni, di longan zenye dan bukti bongku. Yung jimu kangkang mien mien ne. Di longan zengo. Alon tata ne long la uriya ne. Kukana madri ta jen. Sure di emom ya song. Turo hong alu jiko. Chuta jaya maa.